Tini actually sini Tripura o asuk naithok jaga takbo tongko sia. Inpano sini naithok jaga tongo inpano thai tongo inpano kapal bingman takbo kagya ko. Aba haikeno sung tini aguli ni te bisram go ni sini kwbangma khaganang borok ni thanigo chungri chung phulai tubu kha. Koba haikeno yang dising masang phailai jeng. Abo o kamini mung khaita tamjan simon chi abo sai simon sukli yang basuk mungya kamini bising kamio. Ko ojaga phailai jeng tini je richum khaka hamborok chini lukrok je rohmani abo tuwi ojaga ri kha borok bo khaka hambaini yasaknai ro yasagina rakha abo belekeno tongthop ni mari kaham ni mari ko Kwchangma ni jora borok bo richum manai chini tabuk bai kami kaitham kami yori lekhati ni ga aja rimani jaga wo response bong go kaham tamong kai borok bo o jora wo manai borok bo belekeno khusi gechung bo ba hekeno tini ang bai changbo ani nijini gari baina ani nijini foil ang nijeno thok da oi aba haikeno bagi tongmani abo tong thok ngo ani nok huk go tui tong thokma haikeno ini je nok nuk ni borgoi tong thokma haikeno tini o jaga ni chini borok bai chini diprasarok ni thanio phai borok bai je hamjak mano kurungni baklai mani abo belekeno tong thok ni halok kaham ni halok nukjago ke aba haikeno buskang ni salrogo bo sungte bo thumjak tongo ka aba haike chung tini ano kabangma borokno logi dikha chini ta khubro ki murasing bo kate chini bukuk gangutri chini bukuk muskan engkai chini bukuk sunali jomatia chini ta khub rangsak engkai aba haike chini ta khub happy chini bukuk sunali chini ta khub nires chini ta khub sunil bodma aba haike chungnote bo logi laikham chini jaga mungya kamini bo tamsitam Bobby, tapu Bobby, borno ba hingi fight play hambai, logi di mani bagi. Engkau aba haikeno sungte bo buskang ni salo bo. Dia bo ya pedi selai nai, nor bo logi tongdi, gerengdi tongdi. Sungte bo chini hamjak mungno aba haikeno baklai thamai chini halok no aba haikeno manjui thawai ne. Bele ke ham. Chini ba jora wide ni play ka. Thamai sobe mani engkang ke. Lockdown 2020 ni lockdown fraud ngoro donation camp khaika mairung ro samo mani ro apro bagai pheka apro waja pheka activity se sopeka second thing ga apro puila je pro pheka apro nugine ang kaisa mane surprise chini kirba haste wasak aituk jaga boto aure bising te kaisa ang ke asuk bising korla chini borok ni kami amchai tong bayo chini borok o jaga tong gisi tornani loknani buruni chara jibun oron thao ke kwbangma jinis tongo tini tibra hasteo tago unexplored ta ke aboni bisingo amte area ro taman nugdan ta sukro book right process haka oro school kore ma poyaro ke sananta ke all jaga ro nugoi to togo dei abon loge sa khawo yobo tamba ngole chili boro tago am jago to sukjak tabuk naidi 2024 kango phai tongo ob omti hai kaisa generation ta internet dunia ob chini rong busuk tu 100 bosor pichai tong khota ga aborong no sungwan suk thai apor no bahai ke sungte subida tai education hande this is the life ni the basic needs rong bahai ke fulfill khaine ne amro tono wansmani nago bele am ngai ti gorom